אונז האבן דא די משנה דף י"ח עמוד א', פארשטייט זיך ווייטער אין די, איז לעצטע מאל מ'האט געהאט די משנה האט מען געהאט וועגן מצא שטר חוב, וואס טוט איינער וואס טרעפט, וואס טוט מען אויב איינער טרעפט א חוב האט מען געזען ס'איז א חילוק אויב ס'איז א מחלוקת, נישט נישט די פשוט'ע חילוק, ס'איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב ס'איז דא א חילוק צו ס'איז א שטר שיש בו אחריות נכסים שטר שאין בו אחריות נכסים, און מ'האט געזען כל מיני סיבות פשטים אין די משנה פארוואס זאל זיין א פראבלעם אויב חייב מודה, צוויי מהלכים רב אסי און אביי, און אויב אין חייב מודה איז געווען שמואל, פארוואס מ'זאל נישט צוריק געבן די שטרות. יעס איז געווען א שטר חוב. וואס אויב מצא גיטי נשים, איינער טרעפט א גט, אדער שחרורי עבדים, אדער א שטר שחרור, אדער א דהייתיקא, וואס דאס מיינט א צוואה, אדער א שטר מתנה, please עפן די פענסטער שכוח, אדער שוברים, אדער א receipt אז איינער האט געצאלט א חוב, הרי זה לא יחזיר, דאס זאל מען נישט צוריק געבן. so אויב איינער טרעפט א גט, אדער א שטר שחרור, אדער א צוואה, אדער א שטר מתנה, געב עס צוריק פארוואס? meaning, געב עס נישט פאר די נותן, ווייל אפשר האט ער עס געגעבן. געב עס נישט פאר די מקבל, שאני אומר, כתובין היו ונמלך עליהם שלא ליתנן. עס איז דא א פראבלעם, קען זיין יענער האט געשריבן און געוואלט גט'ן זיין ווייב, למעשה האט זיך אויסגעשטעלט זענען געגאנגען צו counseling און יעצט וויל ער שוין נישט גט'ן די ווייב. און די זעלבע זאך א עבד, ער האט געוואלט משחרר זיין אן עבד, נמלך עליהם, ער האט עס געשריבן, meaning איז אויב אזוי קענסטו נישט צוריק געבן פאר קיינעם, קענסט נישט צוריק געבן פאר די מקבל, ווען קען זיין מ'האט עס אים נישט למעשה געגעבן מ'האט חרטה געהאט, קענסט זיכער נישט געבן פאר די נותן, ווייל chances are לכאורה אז ס'איז אוועק געפאלן פון די מקבל, meaning די סברא זאגט אז נארמאל מ'האט עס געגעבן, איז פארלוירן אז ס'איז אוועק געפאלן פון די פרוי אדער פון די עבד, אבער וועגן דעם קענסטו זיכער נישט געבן צו די בעל אדער די אדון, אבער ווייסט ווער עס אויך נישט וועגן איך זאג קען זיין עס געשריבן ונמלך עליהם שלא ליתנם דאס איז אונזער משנה זאגט די גמרא טעמא דנמלך עליהם שלא ליתנם. יא, אזוי ווי א גט, נו, און? ער איז געשריבן אבער עס נישט געגעבן. נאכאמאל, ער האט אפגעמאכט ער גייט משחרר זיין עבד, ער געהאט א גוטע mood, he's gonna let him go. למעשה די mood איז אריבער געגאנגען, decided ס'איז בעסער אזוי איך האב א עבד. און אויך המשחרר עבדו עובר בעשה, כידוע מ'טאר נישט משחרר זיין א עבד, ס'איז א איסור. על כל פנים, טעמא, פארוואס טאר מען נישט געבן? למעשה, we're gonna break it down, אבער אונז גיימיר focus ן אויף א גט, כמעט די גאנצע די גאנצע צייט היינט, און מיר focus ן אויף די גט. איז די די גט פארוואס טאר מען נישט געבן? ווייל טעמא דנמלך שלא ליתנן, ווייל ער האט זיך בארעכנט אז ער גייט נישט געבן, meaning וואס איז אונזער חשש? פארוואס טאר מען עס נישט געבן פאר די פרוי? ווייל איך זאג אז קען זיין ער האט זיך בארעכנט אז ער וויל איר נישט אפגט'ן. הא אמר תנו, אבער אויב אזוי, אויב מען טרעפט די שטר און מען גייט צו די פרוי און די פרוי זאגט ס'איז אוועקגעפאלן פון איר, מען גייט צו די מאן און די מאן זאגט אז, לאמיר זאגן ער זאגט ס'איז געפאלן פון אים אבער גיי געב עס, איז אויב אזוי זאל נישט זיין קיין שום פראבלעם right? ווייל די גאנצע פראבלעם איז, קען זיין די מאן וויל נישט, די מאן וויל נישט מען זאל עס געבן און ער האט עס קיינמאל נישט געגעבן, אבער אויב זאגט ער יעצט געב עס, איז נותנים, פארוואס נישט? נישטא קיין פראבלעם. למעשה ורמינהי, ואפילו לזמן מרובה, אפילו עס איז אדורכגעגאנגען א לאנגע צייט. איז וואס איז די פראבלעם ס'איז אדורכגעגאנגען א לאנגע צייט? ס'איז אדורכגעגאנגען א לאנגע צייט, איז לאמיר זאגן מ'זעט אויף די שטר אז ס'איז געווען געשריבן געווארן פיר חדשים צוריק, און ס'איז אראפגעפאלן ערגעץ, לאמיר זאגן איז דא א חשש בעצם אז ס'ליגט שוין דארט פיר חדשים, וואלט אויסגעקומען פון אונזער משנה, שטייט נישט בפירוש אבער ס'וואלט אויסגעקומען פון אונזער משנה, אז ס'נישטא קיין שום פראבלעם עס צו געבן, ווייל די גאנצע פראבלעם וואס די משנה האט איז, נמלך עליהם שלא ליתנם, אבער אויב היינט איז ער מסכים מ'זאל עס געבן, איז נישטא קיין שום עיקר פון עס געבן. איי, לכאורה איז דא א חשש, וואס איז די חשש? קען זיין דא איז אדורכגעגאנגען די bus stop ווי די גט איז געטראפן געווארן, איז אדורכגעגאנגען איינער וואס ער הייסט די זעלבע נאמען ווי די מאן, און די ווייב הייסט די זעלבע נאמען ווי זיין פרוי. okay, כאטש דאס ווייסטו יא. איז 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 די די זעלבע מאן מיט די זעלבע פרוי און די זעלבע נאמען, און ממילא איז דא א חשש, meaning די מער time you add איז דא מער א חשש אז ס'איז אדורכגעגאנגען מענטשן מיט די זעלבע נעמען, און למעשה אונזער משנה מבואר אז נישטא קיין חשש, קענסט געבן no problem, לכאורה אונז זעמיר נישט חושש פאר צוויי מענטשן מיט די זעלבע נעמען. ורמינהי, המביא גט, איינער וואס איז א שליח אויף א גט ואבדו הימנו איז פארלוירן געווארן פון די שליח. מצאו, יעצט די שליח איז געזעצן ביי די bus stop, פארט פון די four o two, ירושלים קיין בני ברק, און און ער זעט די גט איז אים אראפגעפאלן, און צוואנציג מינוט שפעטער, ער זוכט ער זוכט ער זוכט ער זוכט, און מען טרעפט עס צוואנציג מינוט שפעטער, איז דעמאלטס מצאו לאלתר, איז קען ער עס געבן כשר אם לאו פסול, פארוואס? פארוואס איז פסול אויב ס'גייט אדורך א שטיק צייט? ווייל כ'האב מורא אז דא איז געווען נאך איינער וואס האט פארלוירן א גט, ממילא איך קען שוין נישט זיין זיכער, איך קען שוין נישט געבן יעצט, נישט אויסגערעדט, אבער איינע פון די איינע פון די וויכטיגסטע הלכות אין גיטין איז א גט דארף זיין לשמה. דו קענסט נישט געבן, דער גט דארף זיין געשריבן פון דעם מאן פאר דער פרוי, ס'מוז זיין לשמה. און ממילא אפילו די נעמען זענען די זעלבע נעמען, ס'מוז זיין פון דעם מאן צו דער פרוי, וועגן דעם איז וועגן דעם איז דא א פראבלעם אויב ס'איז פון א אנדערע מענטש. על כל פנים איז אונז האבן מדייק געווען פון די משנה אז אויב איינער טרעפט א גט, יעצט אונזער משנה לכאורה רעדט פון טרעפן, פשט איז אז מ'האט נישט קיין אהנונג ווי לאנג ס'איז דארט, ס'קען דארט זיין פינף יאר, אונז האבן נישט קיין שום אהנונג ווי לאנג ס'איז, די פראבלעם וואס די משנה האט געזאגט פארוואס מ'טאר נישט איבערגעבן די גט איז ווייל נמלך עליה שלא ליתנם, און אונז האבן מדייק געווען פון דעם אז אויב ס'נישט דא די חשש אז די מאן זאגט תנו נותנים אפילו זמן מרובה, און דא שטייט אז אין זמן מרובה איז דא א חשש אז פון צוויי מענטשן מיט די זעלבע נעמען. אמר רבה לא קשיא, כאן במקום שהשיירות מצויות כאן במקום שאין השיירות מצויות. אה, זאגט די גמרא אז דאס איז א גרויסע נפקא מינה, ס'ווענדט זיך ווי מ'האט געטראפן די שטר. דארט ווי ווי אונז האבן פריער גערעדט מצאו לאלתר, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, ס'איז ביי א פאר או טו סטאפ, וואס דארט איז דא טויזענטער טויזענטער מענטשן יעדן טאג, און וועגן דעם איז וועגן דעם איז מצאו לאלתר, יא, אויב נישט איז דא א חשש. און דא רעדט מען אז ער האט עס געטראפן ערגעץ אין א פארווארפענע דארף, ערגעץ אונטער איך ווייס נישט ווי אין א דארף, דארט איז נישטא קיין שום סיבה חושש צו זיין אז ס'איז אדורך נאך א מענטש מיט די זעלבע נאמען, און ממילא איז נישטא קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, ואפילו במקום שהשיירות מצויות, און אפילו די פאר או טו ווי מ'האט געשמועסט אז דו קענסט נאר געבן די גט אויב מ'האט עס געטראפן אין די אין די צוואנציג מינוט האלבע שעה שעה צוויי דריי פיר, וואס דאס הייסט לאלתר, אבער נאכדעם איז שוין פסול, פארוואס ווייל איך בין חושש אז ס'איז אדורכגעגאנגען נאך א מענטש מיט די זעלבע נאמען, זאגט די גמרא דאס איז נאר והוא שהוחזקו שני יוסף בן שמעון בעיר אחת, דאס איז נאר אויב איז דא צוויי יוסף בן שמעון, וואס דאס איז זייער א אידישע נאמען יוסף בן שמעון, איז צוויי יוסף בן שמעון וואס וואוינען אין די זעלבע שטאט, און פארשטייט זיך א א א לאה בת משה, מינינג ס'דארף זיין צוויי פאפולער נעמען, מינינג נישט ס'דארף זיין צוויי פאפולער נעמען, ס'די איינציגסטע מאל וואס איך בין חושש, מינינג אזוי, אונז האבן געמאכט א חילוק, ווען בין איך חושש ווען איך בין נישט חושש, איך בין חושש ווען ס'איז דא שיירות מצויות, איך בין נישט חושש ווען ס'איז נישט דא קיין שיירות מצויות. זאגט די גמרא אפילו שיירות מצויות איך בין חושש בין איך אויך נאר חושש אויב איך ווייס. אויב איך ווייס אז אין בארא פארק איז דא צוויי אידן וואס הייסן יוסף און שמעון, און זייערע ווייבער הייסן לאה בת משה, וואס זיכער אין בארא פארק איז דא מער פון צוויי דריי פיר קאפלס וואס הייסן אזוי, איז ממילא והוא שהוחזקו, אויב ס'איז הוחזק, דעמאלטס איז שיירות מצויות א פראבלעם, אבער אויב ס'איז נאר דא איינע פון די זאכן, כלומר אויב ס'איז נאר דא צוויי מענטשן מיט די זעלבע נאמען אבער ס'איז נישט דא קיין שיירות מצויות, אדער ס'איז נאר דא שיירות מצויות און נישט דא צוויי מענטשן מיט די זעלבע, דאס איז דארט אויך נישט דא קיין חשש, און דארט קען איך אויך געבן די גט אפילו ס'איז אדורך א זמן מרובה. ואפילו במקום שהשיירות מצויות, ואפילו במקום שהשיירות מצויות, והוא שהוחזקו שני יוסף בן שמעון בעיר אחת, דאי לא תימא הכי, ווייל אויב וועסטו נישט זאגן אזוי, קשיא דרבה אדרבה, איז א שווערע קשיא רבה אויף רבה, וואס איז די קשיא? דההוא גיטא דאשכח בי דינא דרב הונא. ס'איז געווען א גט וואס מ'האט געטראפן אין רב הונא'ס בית דין, איז רב הונא'ס בית דין איז פארשטייט זיך א מקום שהשיירות מצויות, רב הונא'ס בית דין איז א פלאץ וואס איז דא א טוט זיך, און ממילא מענטשן קומען פרעגן שאלות, ס'איז א גרויסע מצב, און וועגן דעם האט מען געטראפן א גט ביי רב הונא אין בית דין, דהוה כתב ביה בשעורא מתא דעל רכס נהרא, דער גט איז געשריבן געווארן אויף די נהר רכס אין די שטאט שעורי, איז דארט איז געשריבן געווארן אין דעם שטאט. אמר רב הונא, האט רב הונא געזאגט חיישינן לשני שעבורי, איז מען חושש פאר צוויי שטעט מיט די זעלבע נאמען. ואמר ליה רב חסדא לרבה, יעצט ביידע פון זיי זענען תלמידים פון רב הונא און זיי זיצן דארט, און רב חסדא האט פארשטאנען אז רב הונא האט דערווייל חושש געווען אז רב הונא גייט אריין קומען היינט נאכט אין בית מדרש און ער גייט אראפ לייגן די שאלה פאר די עולם, איז איז רב חסדא געווען דארט ווען די שאלה איז ארויף געקומען, און רב חסדא זאגט פאר רבה שפעטער פוק עיין בה דלאורתא בעי מינך רב הונא, גיי גיי ארויס מינינג גיי אינוואלוו דיך אין די נושא, ווייל היינט נאכט אין בית מדרש גייט רב הונא דיך פרעגן די שאלה, זאל זיין גרייט. נו, נפק, דק ואשכח. האט ער געטראפן, ער האט גוט אדורכגעלערנט די סוגיא, און ער האט געטראפן א משנה וואס זאל סופארטן, וואס זאל, וואס זאל שיינען א לייט אויף די שאלה. וואס איז די משנה? דתנן, די משנה איז לכאורה די נעקסטע משנה וואס גיימער לערנען וואס מען האט שוין געברענגט כמה פעמים, כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר. יעדע מעשה בית דין קען מען צוריק געבן פאר די בעלים. איז וואס לערנט רבה פון דעם? והא בי דינא דרב הונא, דכי מקום שיירות מצויות דמי. וכו' איז וואס לערנט ער פון דעם? יחזיר, וואס מיינט יחזיר? איי לכאורה יחזיר זאלסט חושש זיין פון שני יוסף בן שמעון. וואס איז די מעשה בית דין? די מעשה בית דין מיינט אז ס'איז דא א בית דין האט גע'פסק'נט אז ראובן קען נעמען פון שמעון א מיליאן דאלער. וועלכע ראובן וועלכע שמעון? סאו ראובן בן ראובן בן נח און שמעון בן לוי. נו, איז אפשר איז דא נאך א ראובן בן נח און א שמעון וואס האט געבארגט פון א שמעון בן לוי? איז קענסט מיר נישט זאגן אז דא האט מען עס געטראפן אין א פלאץ ווי עס איז עפעס א פארווארפענע פלאץ און נאר איין מענטש מאכט אזא קלעים וועגן דעמאלטס וועגן דאס א מקום של שיירות מצויות איז אויב רבה יעצט אגב רבה למעשה איז אויסגעקומען פארקערט ווי רב הונא רב הונא האט געהאט געזאגט חיישינן לשני שיבורי און לויט רבה איז אויסגעקומען אז כל מעשה בית דין יחזיר אפילו במקום של שיירות מצויות עגעין דאס איז די זעלבע רבה וואס האט פארענטפערט די סתירה צווישן די משנה און די ברייתא כאן מקום של שיירות מצויות כאן מקום שאין שיירות מצויות און אפילו הכי זאגט ער במקום של שיירות מצויות יחזיר. פארוואס? והא בעדינא דרב הונא דכי מקום של שיירות מצויות, דאמר קא פשיט רבה דיחזיר. אלמא, די איינציגסטע לאדזשיקל חילוק וואס מ'קען דא מאכן איז, אי הוחזקו שני יוסף בן שמעון אין אי לא לא. למעשה זעהסטו אז רבה האט ארויסגעלערנט פון דעם משנה פון כל מעשה בית דין יחזיר, אז מ'קען צוריקגעבן. ווי קען מען צוריקגעבן? לכאורה שיירות מצויות. על כרחך מוזטו זאגן אז שיירות מצויות איז נישט גענוג אז מ'זאל חושש זיין אז מ'זאל נישט איבערגעבן די שטר אדער די גט. שיירות מצויות איז נאר האלב פון די מעשה, און אפילו שיירות מצויות נאך אלץ עסטו נאר חושש זיין אי איכא שני יוסף בן שמעון אין אי לא לא. איז ווי מען האלט דא יעצט אין די גמרא איז געווען איז פון אונזער משנה אין שני מוכסין קומט אויס אז אויב איינער טרעפט א שטר די איינציגסטע חשש איז נמלך און אויב און אויב אונז קען מען קלערן די חשש פון נמלך קענסטו נאו פראבלעם געבן די גט לכאורה פארוואס לכאורה איז דא א משנה אין גיטין וואס זאגט אז אז ס'איז דא א חשש פון פון שני יוסף בן שמעון, זאגט די גמרא צוויי תירוצים, נישט צוויי תירוצים, רבה זאגט איין תירוץ, די גמרא איז מוסיף אויף רבה פון א אנדערע רבה נאך א תירוץ, און דאס איז אז כדי חושש צו זיין איז דא צוויי קריטעריע, איינס איז דארף זיין שיירות מצויות, צוויי איז דו דארפסט וויסן אז ס'איז דא צוויי מענטשן מיט די זעלבע נעמען, מינינג צוויי מענער און צוויי צוויי מענער וואס זענען חתונה געהאט מיט צוויי פרויען וואס האבן די זעלבע נאמען. אויב ס'פעלט איינער פון די צוויי, קענסטו געבן די שטר נאו פראבלעם. פיין, דא האלט די גמרא יעצט, די גמרא זאגט עבד רבה עובדא בי כיתנא דפומבדיתא, כשמעתיה, ס'איז געווען א פלאץ ווי מ'האט געטון מיט פלעקס ביי פומבדיתא, אין פומבדיתא, און רבה האט געפסק'נט אז מ'קען צוריק געבן ווייל איך בין נישט זיכער, די גמרא גייט באלד זאגן. בעיסד אויף וואס דער כיתנא איז געווען. איכא דאמרי היכא דמזבני כיתנא, מען רעדט פון א מארקעט וואס מען האט פארקויפט כיתנא, כיתנא איז פלעקס, איז דעמאלטס והוא שלא הוחזקו, אף על גב דשכיחא שיירא, פארשטייט זיך ס'איז א מארקעט, איז דא א באנטש מענטשן דארט, איז ממילא מוז מען זאגן די סיבה פארוואס רבה האט איבערגעגעבן די שטר דארט איז געווען וועגן לא הוחזקו. איכא דאמרי היכא דטרו כיתנא, מען רעדט אין א פלאץ ווי מען פלאנצט איין כיתנא. נישט ווי מ'פלאנצט איין, ווי מען ווייקט די כיתנא, מען זעט אסאך מאל די גמרא א גאנצע סוגיא וועגן מי משרה, מי משרה מיינט וואסער ווי מען ווי מען פלעקס איז זייער איז זייער הארד און און מען פראסעסט עס, די גאנצע סיסטעם איז זייער זייער שמעקעדיגע וואסער, ס'איז א גאנצע סוגיא, ס'ווערט קאלערט דבר האבד, ס'איז נוגע כל מיני זאכן די מי משרה, אבער מי משרה איז אויך א לשון פאר שטינקענע וואסער, על כל פנים. די פראסעס איז די שאלה ווי דאס איז געווען, דאס איז געווען אדער אין די ווארקשאפ, וואס די ווארקשאפ פארשטייט זיך איז מקום שאין שיירות מצויות, און דעמאלטס האט ער עס געגעבן ווייל ס'איז אין שיירות מצויות, אבער אויב ס'איז געווען אין די מארקעט פון כיתנא וואס דארט איז זיכער יא שיירות מצויות, איז די סיבה וואס רבה האט עס איבערגעגעבן איז ווייל ס'איז נישט הוחזק איז געווען שני יוסף בן שמעון. איז דאס זאגט די גמרא, איכא דאמרי היכא דמזבני כיתנא, ווי מען פארקויפט כיתנא והוא שלא הוחזקו, אף על גב דשכיחא שיירא, ואיכא דאמרי היכא דטרו כיתנא, אין די ווארקשאפ, אף על גב דהוחזקו דלא שכיחא שיירא. פיין. רב זירא פרעגט די זעלבע קשיא וואס די גמרא האט געפרעגט, בעצם רבה האט געפרעגט. טעמא דנמלך, די זעלבע קשיא וואס די גמרא האט געפרעגט און רבה האט פארענטפערט, פרעגט רב זירא אויף א ברייתא. רב זירא רמי מתניתין אברייתא. רב זירא פרעגט פון אונזער משנה נישט אויף א משנה אין גיטין נאר אויף א ברייתא ומשני. און ער ענטפערט א תירוץ, בעצם א ענדליכע תירוץ, לאמיר זען. תנן, המביא גט ואבד הימנו. איינער וואס ברענגט א גט. ניין, נישט פון אונזער משנה, ער פרעגט א קשיא פון יענע משנה אין גיטין אויף א אנדערע ברייתא, יעצט די גמרא האט געפרעגט פון אונזער משנה אין שני מוכסין אויף א משנה אין גיטין, ער פרעגט פון די משנה אין גיטין אויף א ברייתא, איז וואס פרעגט ער? שטייט אין די משנה אין גיטין המביא גט ואבד הימנו ומצאו לאלתר כשר אם לאו פסול, אז א גט איז נאר כשר אויב מען טרעפט עס גלייך. ורמינהי, ער פרעגט א קשיא, מצא גט אשה, מצא גט אשה בשוק, איינער טרעפט א גט אשה בשוק, א גט אשה בשוק, בזמן שהבעל מודה, אויב די מאן המודה האט געשריבן די גט יחזיר לאשה, אין הבעל מודה, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. קתני מיהת, בזמן שהבעל מודה יחזיר לאשה, ואפילו לזמן מרובה. לכאורה ס'איז זייער שיין אז דער מאן איז מודה אז ער האט געשריבן א גט פאר דער פרוי, אבער ווער גיבט אים די רעכט צו זאגן אז ס'איז זיין גט? קען זיין דער גט באלאנגט פאר א אנדערע מענטש. meaning, ס'קען זיין דער גט איז געפאלן פון א אנדערע מענטש בכלל, און ווער זאגט אז דאס איז דער גט פון דאס? ומשני, ענטפערט רב זירא, כאן במקום ששיירות מציאות, כאן במקום שאין שיירות מציאות, איכא דאמרי והוא שהוחזקו, איז איכא דאמרי וואס לייגן צו והוא שהוחזקו אז רב זירא געזאגט אז והוא שהוחזקו דלא נהדר, אז מען קען נישט צוריק געבן, ווען קען מען נישט צוריק געבן? אויכעט, נישט נאר שיירות מציאות איז נישט גענוג, ס'דארף אויך זיין הוחזקו, שני יוסף בן שמעון, אבער אויב ס'איז לא הוחזקו קען מען צוריק געבן אפילו שיירות מציאות, והיינו דרבה, און דאס איז אזוי ווי רבה, ווייל אונז האבן צוזאמגעשטעלט צוויי statements פון רבה און דאס איז אויסגעקומען א מסקנא אז רבה האט צוויי criterias כדי אז ס'זאל זיין א פראבלעם, סיי עס דארף זיין שיירות מציאות און סיי עס דארף זיין הוחזקו שני יוסי בן שמעון, און לויט די מסורה לויט די איכא דאמרי בשם רב זירא וואס זאגט אז אז הוא שהוחזקו דלא נהדר איז היינו דרבה איכא דאמרי ניין, אף על גב דלא הוחזקו לא נהדר, אז אפילו ס'איז לא הוחזקו שני יוסי בן שמעון און לויט רבי זירא אויב שיירות מציאות אפילו לא אפילו אונז ווייסען נישט זיכער אז ס'דא צוויי יוסי בן שמעון אפילו הכי גייען אונז חושש זיין ופליגא דרבה. פיין, איז דא א רבי זירא וואס זאגט basically זייער א ענדליכע שאלה תירוץ אין די גמרא מיט רבה, איז דא א איכא דאמרי, על כל פנים די גמרא זאגט בשלמא רבה לא אמר כרבי זירא, בשלמא רבה base ט נישט זיין הלכה אויף די ברייתא וואס רבי זירא האט, ווייל ס'איז זיכער מתניתין אלימא ליה לאקושיא, ס'איז זיכער א בעסערע קשיא צו פרעגן איין משנה אויף א צווייטע משנה ווי צו פרעגן א משנה אויף א ברייתא, right? א משנה האט מער authority, א משנה איז מער אויסגערעכנט, א משנה איז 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 א בעסערע קשיא, right? מיין איך ס'איז רעבעס, אלץ קומט צוריק צו איין מענטש, ס'איז זיכער א שווערערע קשיא, און ממילא וועגן דעם פרעגט ער פון א משנה אין שני מוכסין אויף א משנה אין גיטין. אבער רב זירא, פארוואס פרעגסטו א קשיא פון א משנה אין גיטין אויף א ברייתא, פרעג בעסער, פרעג א משנה אויף א משנה. איז בשלמא רבה לא אמר כרבי זירא מתניתין אלימא ליה לאקושיא, לרבי זירא מאי טעמא לא אמר כרבה. אמר לך, זאגט ער, די משנה אין שני מוכסין איז נישט אזוי גוט ווי די משנה ווי די ברייתא. פארוואס? ווייל די משנה אין שני מוכסין זאגט נישט אז מען קען צוריקגעבן, ער imply ט עס, ער זאגט עס נישט. ווייל די משנה שני מוכסין זאגט אזוי, מצא גיטי נשים לא יחזיר, ער זאגט מ'זאל נישט צוריקגעבן און ער געבט א טעם אויך וועגן שמא נמלך, ער זאגט נישט אז ס'דא א case ווי מ'קען צוריקגעבן, יעצט דו אליין פארשטייסט עס, למעשה די ברייתא דארט רעדט אויס קלאר אז דו קענסט צוריקגעבן און ער געבט נישט קיין שום תנאי עס זאל זיין א זמן מרובה נישט קיין זמן מרובה, למעשה איז דאס א סתירה חזיתית, ווייל דארט שטייט מצא אז מצא לאלתר איז קענסט נאר צוריקגעבן לאלתר, ס'שטייט קלאר אין די משנה אין גיטין מ'קען נאר צוריקגעבן א גט לאלתר. איז דא א ברייתא וואס זאגט אז דו קענסט צוריק געבן א גט אויב די בעל מודה איז און ער זאגט נישט די וויכטיגע clause אז ס'איז נאר within twenty minutes half an hour five six seven hours און ס'קען נישט זיין שפעטער, לכאורה דאס איז ממש א סתירה, איז דאס א שווערערע קשיא וועגן דעם קען ער באשטיין נישט צו פרעגן, וועגן דעם פרעגט ער נישט נישט רבי זירא מאי טעמא לא אמר כרבה אמר לך מי קתני תנו מי קתני הא אמר תנו נותנים אפילו זמן מרובה שטייט נישט דילמא אמר תנו נותנים ולעולם כדקיימא לן לאלתר. פיין. זאגט די גמרא אזוי, למאן דאמר רב זירא, במקום ששיירות מציאות ואף על גב דלא הוחזקו שני יוסי בן שמעון, ופליגא דרבה במאי קמיפלגי. זאגט די גמרא, מען האט געהאט צוויי איכא דאמרי'ס בדעת רב זירא, איינס איז אז ער זאגט די זעלבע זאך ווי רבה, אז דאס איז אז ס'איז דא צוויי criteria צו פסל'ען א גט, meaning אז מען זאל נישט קענען צוריק געבן א גט, דאס איז סיי שיירות מציאות און סיי הוחזקו שני יוסי בן שמעון, און ס'איז געווען איין מסורה וואס האט געזאגט אז רבי ירמי' דינגט זיך און ער זאגט שיירות מציאות איז גענוג און מ'דארף נישט קיין הוחזקו. זאגט די גמרא, לויט די מאן דאמר וואס מאכט א מחלוקת דא, וואס ליגט אונטער די מחלוקת? במאי קמיפלגי, רבה סבר דקתני, למעשה איז דאך דא א משנה, כל מעשה בית דין יחזיר, איז דאך א פראבלעם, איז א חושש פון שני יוסי בן שמעון, ווי קענסטו צוריק געבן א שטר? לכאורה זאלסט חושש זיין שני יוסי בן שמעון, איז זאגט די גמרא אזוי, רבה סבר דקתני, כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר. ווי האט מען געטראפן די מעשה בית דין? אפילו דאשתכח בבית דין עסקינן. יא, meaning, מען קען דאך רעכענען אז אפילו אז מען האט עס געטראפן אז אז נישט אפילו, מען האט עס געט דאשתכח בבית דין עסקינן, ובית דין כמקום ששיירות מציאות, והוא שהוחזקו לא יחזיר. לא הוחזקו יחזיר. וואס שטייט? כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר. אז מעשה בית דין איז יחזיר, לכאורה די קשיא דא איז, ווי קענסטו עס צוריק געבן, לכאורה שיירות מציאות. פארוואס איז שיירות מציאות? ווייל מעשה בית דין ווי האט מען עס געטראפן? בבית דין. איי, אפשר נישט? דאס גייט טאקע רבי זירא, דאס גייט זיין די מחלוקת. ורבי זירא אמר לך, מי קתני כל מעשה בבית דין שנמצאו בבית דין, כל מעשה בית דין יחזיר קתני לעולם דאשתכח אבראי, מען האט עס געטראפן אינדרויסן. על כל פנים אבער די מחלוקת איז ווי אזוי ליינט מען די משנה, רבה לערנט אז מעשה בית דין האט מען געטראפן. אין בית דין, אין בית דין איז דאך א מקום ששיירות מציאות, מיינינג אפילו אין בית דין, אין בית דין איז א מקום ששיירות מציאות, אויב אזוי ווי קען זיין יחזיר שיירות מציאות? איז שיירות מציאות איז מען חושש שני יוסי בן שמעון, מוז זיין אז דא נאך א פעקטאר וואס דאס איז החזיקו. רבי זירא זאגט איך ווייס נישט ווי דו האסט עס געטראפן, מעשה בית דין רעדט מען האט עס געטראפן דווקא אינדרויסן פון בית דין, אויב מען האט עס געטראפן אין בית דין איז טאקע פסול, ווייל מען דארף נישט קיין החזיקו. רבי ירמי' פארענטפערט די סתירה, לאמיר צוריק גיין צו די סתירה פון שני המוחזן אויף די אויף די אויף די משנה אין גיטין, רבי ירמי' אמר, כגון דקאמרי עדים מעולם לא חתמנו אלא על גט אחד של יוסי בן שמעון. אונז האבן דאך א סתירה. ס'איז דא איין משנה וואס זאגט אז מ'קען צוריק געבן, אונזער משנה זאגט עס נישט, ער אימפלייט עס, אז אויב מ'האט געטראפן א גט און די מאן זאגט אז אז ער איז נישט נמלך געווען, קען מען יעצט דריי יאר שפעטער נעמען די גט און געבן פאר די פרוי, און איך זאג נישט אז איך בין חושש אז די גט איז אראפגעפאלן פון א צווייטן, און אונז האט געטראפן א משנה, אונז האבן א משנה אין גיטין אז מצא גט קען מען עס נאר געבן ממש תיכף ומיד. וואס איז די תירוץ? האט מען געהאט איין תירוץ האט מען דערווייל געהאט. אז שיירות מציאות, כאן מקום שיירות מציאות, כאן מקום שאין שיירות מציאות, און מ'האט געזען א גאנצע סוגיא אויב איז דא נאך א קריטעריע אויך פון החזק, על כל פנים יעצט קומט מיר נאך א תירוץ, וואס איז די תירוץ? אז די עדים, למעשה זאל מען נישט פארגעסן א שטר האט עדים אויף דעם, לאמיר גיין פרעגן די עדים, די עדים ווייסן דאך לכאורה, פאר וועלכע, נישט לכאורה, זיכער, וועלכע מאן מיט וועלכע פרוי, און די עדים זאגן אונז האבן נאר גע'חתמ'עט אין אונזער לעבן אויף איין שטר פון יוסף בן שמעון און לאה בת משה, און דעטס איט, און דאס איז די קאפל דא וואס שטייט דא, און ממילא אויב די עדים זאגן עדות אז דאס איז עס, וואס איז וואס דארפסטו מער פון דעם, זאגט די אי הכי מאי למימרא, איז אויב אזוי וואס איז די חידוש, וואס איז די חידוש דא? זאגט די גמרא ניין, מורא'דיג, ביסטו חושש אז צוויי יוסף בן שמעון, ס'איז דא צוויי יוסף בן שמעון, צוויי לאה בת משה וואס זענען געווען חתונה געהאט און זיי האבן זיך גע'גט. נו, פארוואס קענסטו נישט חושש זיין אז ס'איז אויך געווען צוויי ראובן בן דוד און נח בן זרח וואס האבן גע'חתמ'עט? קען זיין אז ס'דא נאך אפאר עדים, מיענינג ס'קען זיין אז ס'דא צוויי מענער צוויי פרויען און צוויי פאר עדים און אלע האבן די זעלבע נאמען, איז דאך נישטא קיין גבול חושש זיין, און ממילא, זאג מיר אי הכי מאי למימרא תימא ליחוש דילמא איתרמי שמא כשמא, שמא כשמא ועדים כעדים, קא משמע לן אז ס'דא א גבול. פיין, רב אשי אמר א אנדערע תירוץ פון די צוויי משניות, כגון דקאמר אז די מאן זאגט נקב יש בו בצדת פלונית. אז די מאן זאגט אז איך האב א סימן אין די גט, אה האסט געטראפן די גט, איז יעצט ביסטו חושש אז דא איז שני יוסי בן שמעון, מיינינג אזוי, די משנה אין גיטין זאגט קענסט נאר צוריק געבן לאלתר ווייל אויב נישט בין איך חושש שני יוסי בן שמעון, די משנה שני מוכסין זאגט געב עס צוריק נאו פראבלעם, אזוי קומט אויס אין די משנה. ווייל די איינציגסטע חשש איז נמלך, פארוואס? זאגט די גמרא ווייל ער האט א סימן, נישט סתם א סימן, ער האט א פעסטע סימן, נקב יש בצדת פלונית, זאגט, ס'שטייט דהתייצבן מיט דריי אידן דארט, אינמיטן די מיטעלסטע איד פון די דאס איז דא א קליינע פיצי לאך. אזא סימן, דאס איז א סימן מובהק, און אזא סימן ווייסטו זיכער אז ס'איז טאקע געפאלן פון אים, איז נישטא קיין סיבה חושש צו זיין פון שני יוסי בן שמעון, ווייל אנדערע יוסי בן שמעון וואלט נישט געוואוסט. יעצט, למעשה מיט דעם אז ער זאגט דווקא בצדת פלונית, און ער זאגט נישט נקב יש בגט זה, זאגט די גמרא ודווקא בצדת פלונית אבל נקב בעלמא לא. פארוואס? וועגן רב אשי מספקא ליה סימנים אי דאורייתא אי דרבנן. וועגן פשט אז ס'איז דא א שאלה אויב סימנים איז א דאורייתא אדער דרבנן. אז דאס אז מ'קען באקומען א מציאה, דאס אז מ'נעמט צוריק א מציאה מיט א סימן, אויב דאס איז א דאורייתא אדער דרבנן. אויב ס'איז א דאורייתא איז נישטא קיין פראבלעם פון עני סימן. און ממילא איז וואלט מען געדארפט קענען צוריק געבן א גט, וואס דאס איז א דאורייתא'דיגע סיטועשאן, איז וואלסטו געדארפט קענען צוריק געבן מיט עני סימן, אבער ס'קען זיין אז די גאנצע סימנים איז נאר א תקנה דרבנן ביי געלט, און בעצם אויב ס'איז נאר א תקנה דרבנן איז זאל נישט העלפן א נארמאלע סטענדערט סימן ביי א גט, ווייל דאס איז דאך א ענין פון איסור והיתר, איז דעמאלטס וועסטו דארפן א רבי'שע סימן, דעמאלטס דארף מען ממש א חשוב'ע סימן פון נקב יש בצדת פלוני. יא, פארשטייסט די נקודה? אויב ס'איז א דאורייתא'דיגע דין, די תורה זאגט ס'דא א סימן, געב עס צוריק. אויב די תורה זאגט געב עס סימן געב צוריק, איז קומט אויס סימן איז א הכרעה מדאורייתא, וואס דאס איז הכרעה אקראס די באורד, אויב ס'איז א תורה'דיגע הכרעה, אויב די תורה זאגט אז איינער קומט און זאגט אזא זאך, קענסטו דיך אייביג פארלאזן. אבער אויב ס'איז דרבנן'דיגע זאך וואס ביי מאנעטערי זאכן איז דא א סימן העלפט, איז דעמאלטס דאס וועט נאר העלפן ביי ביי א מציאה מפני תיקון העולם, אבער ביי א גט איז נישטא קיין סיבה צו העלפן וועגן דעם וועסטו דארפן א ספעשל סימן. רבה בר חנה אירכס ליה גיטא, רבה בר חנה איז געווען א שליח צו ברענגען א גט, און ער האט פארלוירן די גט, בי מדרשא, ער האט פארלוירן אין בית מדרש, אמר, איז אריינגעקומען אין בית מדרש, געזאגט מורי ורבותי, אה מ'האט עס געטראפן, איז למעשה זאגט רבה בר חנה איך וויל איך וויל די גט, איך וויל עס צוריק. איך האב עס פאר דאס איז פארלוירן געווארן פאר מיך איך בין נישט שליח. זאגט ער אזוי, אי סימנא אית לי בגוייהו, אויב ענק ווילן עס צוריק געבן דורך סימנים איך האב א סימן. אי טביעות עינא, אויב מען קען דזשאדזשן אויף די דזשענעראל טביעות עין, די דזשענעראל לוק שבו, איך ווייס פונקטליך, איך האב א פיקטשער פונקטליך ווי דער גט איז געווען, איז איך קען דיך געבן די picture, איך ווייס פונקטליך ווי ס'האט אויסגעזען, איז אי טביעת עין אית ליה בגויה, איך האב א טביעת עין. אהדרינהו עליה מ'האט עס אים צוריק געגעבן. יעצט אמר, איז ער ארויסגעגאנגען פון בית מדרש און זאגט צו זיך אזוי, לא ידעני, איך האב נישט קיין אהנונג, אי משום סימנא אהדרינהו עליה וקסברי סימנים דאורייתא, קען זיין זיי זיי האבן געהאלטן אז סימנים דאורייתא, אי משום, וואס? ניין, קען זיין ער האט געזאגט, נישט ווען זיי דאס און דאס איז מיין סימן, אבער טביעת עין, איך האב איך ווייס פונקטליך ווי עס האט אויסגעזען, איז זאגט אזוי, איך קען זיין זיי האלטן סימנים דאורייתא, וועגן דעם האבן זיי מיך עס צוריק געגעבן, אי משום טביעת עין אהדרינהו עליה ודווקא צורבא מרבנן, אבער דאן איז דא אמר לא, די הלכה איז אז אז די טביעת עין העלפט נאר ביי א תלמיד חכם, עס העלפט נישט ביי סתם א מענטש, א תלמיד חכם וואס האט, אים trust מען אז ער גייט אז אז אים trust מען צו צוריק צו געבן אבידה מיט א טביעת עין, אבער א נארמאלע מענטש נישט, און ממילא רבי אלחנן איז ארויסגעגאנגען פון בית מדרש. יא יא אסאך א ווייניגערע סימן. ס'איז נישט עכט א ס'איז נישט א specific סימן. ס'איז א general picture פון וויאזוי די זאך איז פון די כתב. ער זאגט איך דערקען די כתב פון די סופר. יא ס'איז אסאך ווייטער. ס'איז נישט קיין סימן בכלל. ווייל ס'איז א תלמיד חכם. א תלמיד חכם גלייבט מען ווען ער זאגט איך דערקען די צורה שבו. אזוי האט אויסגעזען די כתב פון די סופר. Etcetera, די color פון די קלף, כ'ווייס נישט. גופא, מצא גט אשה בשוק, איינער טרעפט א גט אשה בשוק, דאס איז די היינטיגע דף, ס'איז ברוך השם we made it היינט איז די היינטיגע דף, hopefully מ'וועט קענען, יא לאמיר זען ווי ווייט מ'קען אנקומען. גופא, מצא גט אשה בשוק, איינער טרעפט א גט אשה אויפן גאס, איז דאס איז די ברייתא וואס מ'האט פריער געזען, בזמן בזמן שבעל מודה יחזיר לאשה, אינו בעל מודה לא יחזיר לא לזה ולא לזה. פרעגט די גמרא א קשיא וואס בעצם connect אונז מיט די פריערדיגע משנה, בזמן שבעל מודה מי יחזיר. לאשה, מען קען צוריק געבן, אויב די מאן איז מודה אז ער האט געשריבן די שטר, די גט, קען מען יעצט געבן די גט, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס, ווייל ליחוש שמא כתב ליתן בניסן ולא נתן עד תשרי, יעצט וואס איז די פראבלעם, אויף די גט איז דאך dated א האלבע יאר צוריק, און מען גייט עס יעצט געבן א האלבע יאר שפעטער, יעצט וואס איז די פראבלעם מיט דא, זאגט די גמרא ס'איז א מורא'דיגע פראבלעם, ווייל די הלכה איז אז נכסי מלוג, די מאן, דאס מיינט אזוי, די נכסים וואס די פרוי ברענגט אריין אין marriage, לאמיר זאגן זי איז א רייכע פרוי, איר זי האט נכסים, זי האט א בילדינג, יעצט, זי האט א פעלד, ס'איז פשוט, זי האט א פעלד. איז די פעלד באלאנגט פאר איר די גוף, די פירות באלאנגט אבער פאר די מאן. איז די מאן האט פארקויפט פירות דא פאר מענטשן. יעצט, די מאן, די מאן האט פארקויפט פון ניסן ביז תשרי ווייל זיי האבן זיך נישט, זיי האבן זיך ערשט גע'גט תשרי. איז ממילא די גאנצע האלבע יאר איז די מאן געווען busy פארקויפן. למעשה די date איז ניסן, איז די פרוי גייט באקומען א גוטע lawyer, און זי גייט נעמען די שטר וואס שטייט ניסן און זי גייט צוריק נעמען אלע פירות וואס די מאן האט דא פארקויפט און זאגן אז די ס'איז נישט געווען זיינס, ווייל למעשה ער האט אויפגעהערט, ער איז געווען א גרוש פון ניסן, און ממילא גייען די לקוחות מפסיד זיין. זאגט די גמרא וליחוש שמא כתב ליתן בניסן ולא נתן עד תשרי ואזיל בעל זבין פירי מניסן עד תשרי מפקע לגיטא און זי גייט ארויס נעמען די גט דכתב בניסן ואתיא למיטרף לקיחה שלא כדין. זאגט די גמרא אזוי ס'איז נישט אינגאנצן א קשיא. הניחא למאן דאמר כיון שנתן עיניו לגרש אשה אין לבעל פירות שפיר. ס'איז דא איין מאן דאמר וואס האלט אז די רגע א מאן מאכט אפ צו גט'ן זיין ווייב פארלירט ער זיין rights צו די פירות און אויב אזוי די רגע וואס ער האט געשריבן א גט האט ער פארלוירען זיין rights איז אויב אזוי איז זי טורף טאקע מדין ווייל אויב אזוי איז זי טאקע האט ער טאקע נישט קיין רעכט צו פארקויפן אלע פירות, אבער אלא למאן דאמר יש לבעל פירות עד שעת נתינה מאי איכא למימר. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין קשיא, ווייל כי אתיא למיטרף, ווייל די פרוי קומט נעמען פון די לקוחות, גייט מען איר זאגן, אמרינן לה, מ'זאגט איר, אזוי, ס'שטייט דארט די date, די date מיינט גארנישט, אייתי ראיה אימת מטא גיטא לידך. ברענג ברענג א ראיה דו האסט באקומען די גט, נאר איך בין מסכים אז די גט איז געשריבן געווארן ניסן, אבער אונז care מיר נישט ווען די גט איז געשריבן געווארן ווייל אונז האלטן נישט אז כיוון שנתן עיניו לגרש אז מען פארלירט די פירות, איז ממילא ווען די לקוחות, די לקוחות גייען אויך hire ן א lawyer, און זייער lawyer גייט זאגן no problem דו האסט א גט וואס שטייט ניסן, אבער איך זאג אז דו האסט באקומען חנוכה, און ממילא ברענג מיך א ראיה ווען דו האסט באקומען די גט, און פון יענע point אן געב איך דיך צוריק no problem די פירות. זאגט מיר אזוי? אזוי זאגט מען? איז אונז האבן זיך געמוטשעט לעצטע משנה אז איינער טרעפט א שטר חוב, אפילו די לוה איז מודה קען מען עס נישט צוריק געבן, האט די גמרא געפרעגט פארוואס, האט די גמרא געזאגט ווייל כ'האב מורא אז מ'האט געשריבן די שטר ניסן מ'האט נישט געגעבן ביז תשרי, גמרא וואס איז די פראבלעם, געב צוריק, ווייל יענער איז דאך מודה, געב צוריק, איי דו ביסט חושש מניסן עד תשרי, עסטו פרעגן, עסטו force ן די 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 לוה, ס'איז נישטא קיין שום חשש ווייל די ווייל די ווייל די לקוחות זאלן אייביג זאגן אייתי ראיה. זאגט די גמרא מאי שנא בשטרי חוב דתנן מוציא שטרי חוב אם יש בהן אחריות לנכסים לא יחזיר ווייל קומען אונז האבן איינגעזעצט די משנה פארוואס זאל מען עס נישט צוריק געבן כשחייב מודה אפילו אין א קעיס ווי חייב מודה משום שמא כתב לבית בניסן ולא לבא תשרי וקא טריף לקיחה שלא כדין התם נמי ליהדר וכי אתא למיטרף נמי לא אייתי ראיה אימת מצי שטר חוב לידך לכאורה דארט אויך קענסטו זאגן די זעלבע זאך וואס איז די סיבה פארוואס מען געבט נישט דארט צוריק קיין שטר חוב איך האב געטראפן א שטר חוב אויפן גאס וואס האט אחריות נכסים? זאגט די משנה געב עס נישט צוריק. האט די גמרא געפרעגט פארוואס זאלסטו צוריק געבן אפילו אויב יענער איז מודה, ווייל איך האב מורא אז דער גט איז פרידעיטעד און מען גייט דא גובה זיין לקיחה שלא כדין. פארוואס? ווען דער מענטש גייט אויב יענער איז מודה געב עס צוריק פאר די מלווה. איז דער מלווה גייט גיין צו די לקוחות, גייען די לקוחות לויערס זאגן, נאו פראבלעם, דא שטייט אז די הלוואה איז געווען ניסן, ברענג מיך א ראיה ווען די הלוואה איז עקשעלי געווען. און היות מען קען זאגן אזא זאך ווי מען זעט דא ביי גיטין, איז אויב אזוי נישטא קיין שום חשש מען זאל עס צוריק געבן, ווייל מאוסט קעיסעס גייט עס נישט געשען, מאוסט קעיסעס לכאורה, מיינינג ס'איז דאך נאר א חשש, היות די אלע זאכן זענען חששות איז אין די דזשענעראל קעיס ווי די מלווה און די לווה זענען ביידע מודה אויף א זאך, לכאורה דארף מען עס צוריק געבן, איז פארוואס זאלסטו נישט צוריק געבן? זאגט די גמרא, ניין ס'איז דא א ריזיגע חילוק צווישן א גט און א שטר חוב, די סיבה איז זייער פשוט, א גט האט אנדערע פאנקשענס חוץ פון געלט, א גט פריימערילי איז א פרוי זאל קענען חתונה האבן, און ממילא איז דער גט, איז דער גט, איז טראכט אריין אין דער מעשה, וואס איז דא געשען? דער דער מענטש האט געקויפט פירות, זעט דא א גט וואס שטייט ניסן, וואס טראכט ער? טראכט אזוי, פארוואס בעצם, מען האט דא געטראפן א, דער גט איז פארלוירען געווארן, ער, לאמיר זאגן ער ווייסט, דער גט איז פארלוירען געווארן, פארוואס האבן די רבנים געזאגט אז מען קען צוריק געבן דער גט? ווייל זיי האבן געוואלט די פרוי זאל קענען חתונה האבן, רייט? מיינינג זיי האבן נישט געמאכט דא קיין געלט חשבון. מה שנוגע צו געלט, דארף איך אליין, האב איך נישט קיין אהנונג ווען די גט איז געגעבן געווארן, עס איז נישט קיין שום ראיה פון דעם אז צוריק געבן די פרוי די גט, אז זי קען גובה זיין פון די טאג וואס שטייט אין די גט, ווייל ס'איז דא אנדערע סיבות איבערצוגעבן א גט. א שטר חוב, אויב מען לאזט צוריק געבן אזא שטר, מיינט עס אז די רבנים האבן גע'פסק'נט אז מען קען גובה זיין פון די דעיט וואס שטייט אין די שטר, ווייל אויב נישט וואס צוריק געבן די שטר? און ממילא אזא מענטש גייט אויפגעבן גלייך, ער זאגט אה, די רבנים זאגן ער קען נישט שטיין ממילא דארף ער גובה זיין, און ממילא גייט ער נישט זאגן אייתי ראיה, איז דאס זאגט די גמרא אינעווייניג, לאמיר זען, אמרי הכא גבי גט אשה אתא לוקח ותבע, אויב די לוקח גייט קומען גובה זיין, אמר האי דאהדרינהו ניהליה, וועט יענער זאגן די לוקח אזוי, דאס האט מען צוריק געגעבן, האי דאהדרינהו ניהליה רבנן לגיטא, פארוואס האבן די רבנים צוריק געגעבן די פרוי די גט, משום דלא תעגין ותיתיב. אז זי זאל נישט זיצן א עגונה. נו, השתא דקא אתיא למיטרף. יעצט אז זי קומט נעמען פון מיך געלט, צוויי דינים, תיזיל ותיתי ראיה מאימתי מטא גיטא לידה. איז דאס אז זי וויל א גט און די רבנים ווילן אז זי זאל נישט זיין קיין עגונה, בכבוד. אבער יעצט אז זי וויל נעמען פון מיך געלט, אייתי ראיה אימתי גיטא לידה. אבער גבי שטר חוב, לא אתא לוקח והדר. פארוואס? פארוואס גייט, פארוואס? ותבע, פארוואס גייט די לוקח נישט צוריק טענה'ן דאס? ווייל ער גייט זאגן מדאהדרינהו ניהליה רבנן, אז מיט דעם וואס די רבנים האבן צוריק געגעבן צו אים די שטר חוב, פשיטא, איז דאך פשוט אז איז למאי הלכתא, למאי הלכתא אהדרינהו ניהליה. למיטרף, שמע מינה קא מרמינהו ממילתא, מקמי דידי מטו שטרא לידיה. איז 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 פשוט אז די סיבה פארוואס מען האט אים צוריק געגעבן די שטר איז ווייל א שטר חוב האט דאך נישט קיין שום אנדערע פאנקשען נאר מען זאל קענען גובה זיין מיט לקיחות איז אויב אזוי מען האט מיך געמיינט אויב מען האט מיך געמיינט איז וואס זאל איך טון איז ממילא גייט ער נישט טראכטן אז ער האט דא א תביעה וועגן דעם לא יחזיר יא וועגן דעם למסקנא לא יחזיר. איין מינוט, לאמיר אריינכאפן נאך אביסל. על כל פנים, וואס האבן אונז געזען ביז דא? אונז האבן געזען ביז דא א קשיא פון א סתירה פון א משנה אין גיטין און א משנה אין שני מוכסין וואס זאגט, אין שני מוכסין קומט אויס מען קען יא געבן די שטר און מען איז נישט חושש שני יוסף בן שמעון, האט מען געהאט דריי תירוצים. איינס איז אז שיירות מציאות דארף מען דארט איז שיירות מציאות וועגן דעם דארף מען חושש זיין שני יוסף בן שמעון, און אויף דעם אויף דעם האט מען צוגעלייגט אז שיירות מציאות איז נישט גענוג, מחלוקת רבי זירא קען זיין און רבה אויב מען דארף סיי שיירות מציאות און סיי שני יוסף בן שמעון החזיקו, ס'איז מהלך נאמבער וואן צו ענטפערן די סתירה, מהלך נאמבער טו איז אז די עדים האבן מעיד געווען זיי האבן נאר גע'חתמ'עט אויף איין שטר פון שני יוסף בן שמעון און די חידוש איז אז איך בין נישט חושש פאר נאך אפאר עדים, און די דריטע תירוץ איז געווען איז געווען נקב יש בצד פלוני. יעצט די גמרא איז אריין אין נאך א סוגיא דא אז מען קען צוריק געבן אין איינע פון די קעיסעס איי לכאורה איך זאל חושש זיין פון ניסן ביז תשרי און לויט די מאן דאמר אז די מאן עסט די מאן עסט די פירות ביז די גט לכאורה זאלסטו חושש זיין איז די גמרא געבליבן אז איך בין נישט חושש ווייל די לוקח גייט טענה'ן אז ברענג מיך א ראיה ווען דו האסט באקומען די שטר. נו, די נעקסטע הלכה אין די משנה איז געווען שחרורי עבדים, קען מען נישט צוריק געבן תנו רבנן מוציא שטר שחרור בשוק, איז בזמן שהרב מודה יחזיר לעבד, אין הרב מודה לא יחזיר לא לזה ולא לזה. זאגט די גמרא, בזמן שהרב מודה, אויב די אדון איז מודה אז ער האט געשריבן די שטר שחרור, איז יחזיר לעבד ואמאי, ניחוש שמא כתב ליתן לו בניסן ולא נתן לו עד תשרי. זאלסטו מורא האבן אז ער האט געשריבן ניסן און ערשט חל געווען תשרי, ואזיל עבדא וקני נכסים מניסן מניסן ועד תשרי, און זאלסט מורא האבן אז די עבד האט געטון ביזנעס פון ניסן עד תשרי וואס בעצם איז ואזל לרב וזבנינהו ומפיק ליה לשחרור דכתב בניסן וקא טריף לקיחה שלא כדין. יעצט איך האב מורא אז דער עבד האט דא געטון ביזנעס וואס בעצם באלאנגט פאר די אדון, רייט? איז יעצט וואס דא געשען איז אז דער עבד גייט דא גייט דא ארויסקומען מיט דער שטר און ער גייט מוציא זיין פון דער לקיחה שלא כדין, ווייל ער גייט זאגן איך בין שוין געווען א משוחרר, איך בין שוין געווען א משוחרר א האלבע יאר צוריק און ממילא אלע ביזנעס וואס איך האב געטון איז נישט געווען פאר די אדון איז געווען פאר מיך. איין מינוט גיב מיך א סעקנד. יא, זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר זכות הוא לעבד שיוצא, די גמרא גייט בויען א בנין, ס'איז נישט קיין לאנגע בנין אבער ס'איז א בנין וואס איז סוגיות וואס אונז האבן שוין געזען, איז אזוי, הניחא למאן דאמר זכות הוא לעבד שיוצא מתחת יד רבו לחירות, א. פעקטאר נאמבער וואן איז ס'איז א זכות פאר א עבד ארויסצוגיין. ב. כאביי דאמר עדים חתומין זכין לו, אז ווען עדים חתמ'נען אויף א שטר זענען זיי זוכה פאר דער וואס איז א זכות, עט אויסקומען שפיר, אז וואס? אז די די חברה האבן געחתמ'ט אויף די גט, שטר שחרור, ראש חודש ניסן, עדים חתומין זכין לו, קומט אויס די עדים האבן זוכה געווען פאר די שטר שחרור פאר די עבד ראש חודש ניסן, איז ער באמת געווארן א משוחרר ניסן, איז אויב אזוי נישט קיין שום פראבלעם, די אדון איז מודה געב עס אים צוריק, ווייל ער איז טאקע א משוחרר. און אויב אזוי איז די אלע ביזנעס וואס וואס איז געווען איז טאקע די עבד'ס ביזנעס. אלא למאן דאמר חב הוא לעבד שיוצא מתחת לחירות מאי איכא למימר דכי זאגט די גמרא דכי אתי למיטרף אמרינן ליה אייתי ראיה אימת מטא שטרא דידך עס איז נישט גענוג אז דו ברענגסט יעצט א שטר ווייל דו ברענגסט טאקע א שטר וואס שטייט ניסן און דו ווילסט טורף זיין פון די לקיחה ווייל דו זאגסט אז דאס איז געווען דיין פרייוועט ביזנעס די גאנצע האלבע יאר ברענג א ראיה אז דו ביסט געווען ווען דו האסט באקומען די שטר, ווייל די דעיט איז נישט גענוג, ווייל די דעיט זאגט אז ער האט געשריבן יענע דעיט, ער זאגט נישט ווען דו האסט באקומען, און למעשה היות ס'איז נישט קיין זכות קיינער נישט זוכה ביי דיך, דארפסטו ברענגן א ראיה, למעשה סלאולי ווער קעטשינג אפ.